Oke, maaf tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung apa yang tadi kita pelajari bahwa ketika Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini, kemudian Allah menjadikan keturunannya, keturunan Adam dari sejenis pati yaitu air benih, air mani yang dipandang hina. Maka ia ketika disifatkan sebagai sesuatu yang dipandang hina oleh manusia, maksudnya adalah manusia akan rasa malu, manusia akan rasa hina jika pada tubuh badannya ataupun pada kain dia ada benda itu dan dia keluar berjumpa dengan orang ramai, dan ia bukan bermaksud hina dengan makna dia najis, kerana ikut kepada apa yang diperincikan oleh Imam Syafi'i rahimahullah taala. Beliau berpandangan bahwa air mani adalah sesuatu yang suci, ia bukan sesuatu yang najis. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, berkaitan dengan ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir berkata, yaitu mereka berkembang biak melalui nutfah, air mani yang dikeluarkan antara tulang serumbi laki-laki dan perempuan. Berbeza dengan penciptaan Adam yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan dari tanah. Allah Subhanahu wa taala ciptakan anak keturunan Adam dari apa yang tadi Allah Subhanahu wa taala sebutkan perinciannya. Kemudian pada ayat yang ke-9, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Tsumma sawwahu." Kemudian dia menyempurnakannya. Kemudian Allah menyempurnakan kejadiannya. Allah menyempurnakan kejadian Adam. Tsumma sawwahu. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan berkaitan dengan tsumma sawwahu yang bermaksud kemudian dia menyempurnakannya, kemudian dia menyempurnakan kejadian Adam. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, Allah menciptakan Adam dari tanah. Dia menciptakannya dengan ciptaan yang sempurna lagi utuh. Apa maksud? Allah Subhanahu wa taala menciptakan Adam dengan ciptaan yang sempurna lagi utuh. Ia boleh jadi sama maksud dengan apa yang tadi kita sebutkan di dalam permulaan ayat yang ke-7, di mana Allah berfirman, "Allazi ahsana kulla syai'in khalaqah." Allah yang menyempurnakan segala sesuatu yang dia cipta. Kerana Adam di antara apa yang Allah cipta, maka Allah Subhanahu wa taala ciptakan Adam dengan sempurna. Apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir ini juga boleh difahami dengan maksud bahwa Allah ciptakan Adam dengan bentuk kejadian yang dah sempurna sebagai seorang lelaki dewasa. Artinya, Adam tidak melalui proses yang biasa terjadi pada anak manusia. Manusia terlahir dalam keadaan lemah, yang dia tak boleh bergerak, tak boleh makan, tak boleh minum, kecuali dengan bantuan orang lain, kecuali dengan bantuan ibunya misalnya. Itu anak cucu Adam, itu anak-anak keturunan Adam. Tapi Adam, Allah Subhanahu wa taala menciptakannya dalam keadaan Adam sudah sempurna sebagai seorang lelaki dewasa. Jika ditanya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada soalan yang unik. Berapa umur Adam ketika Allah ciptakan? Berapa umur Adam ketika Allah Subhanahu wa taala ciptakan? Ada dua jawaban ke atas soalan ini. Ada dua jawaban ke atas soalan ini. Berapa umur Adam ketika dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala? Jawaban yang pertama adalah umur hakiki Nabi Adam ketika diciptakan adalah 0 hari. Apa maksud 0 hari? Baru dicipta, belum lagi hidup di alam selama 1 hari, sebab dia baru sahaja dicipta. Maka berapa umur dia? 0 hari. Belum lagi sampai 1 hari, 1 malam dia hidup. Masa Adam dicipta. Tapi, untuk jawaban yang kedua, ketika Adam dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, Adam sudah seperti seorang lelaki dewasa
yang berumur lebih kurang 30 tahun. Artinya, Adam ketika diciptakan Allah tentunya umur dia adalah kosong, belum lagi dikatakan 1 tahun sebab dia belum lagi hidup dalam tempo yang panjang itu. Dia baru dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka umur dia ketika dicipta adalah kosong. Tapi rupa dia masa dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah bagaikan seorang lelaki dewasa yang berumur 30 tahun. Di mana pada sebagian riwayat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan kepada kita bahwa ketika manusia dibangkitkan untuk dimasukkan ke dalam surga, ketika manusia dibangkitkan di akhirat nanti, maka umur mereka, maksudnya rupa fizikal mereka adalah sama seperti keadaan ketika Nabi Adam dicipta oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Allah mencipta Adam dari tanah. Allah menciptakan Adam dengan ciptaan yang sempurna lagi utuh. Sempurna lagi utuh, dua maksud tadi, maksudnya semua yang Allah ciptakan memang sempurna. Dan maksud yang kedua adalah Adam diciptakan oleh Allah bukan melalui proses bayi jadi kanak-kanak, kemudian beranjak teenage, kemudian tukar menjadi remaja, jadi tidak. Tapi Adam dicipta bagaikan, tubuh badannya bagaikan seorang lelaki dewasa yang dah berumur lebih kurang 30 tahun. Wa nafakha fihi min ruhi. Serta Allah meniupkan padanya rohnya, ruh Allah. Apa maksud ruh Allah? Allah menciptakan ruh, kemudian ruh tersebut dimasukkan ke dalam jasad Adam. Bukan maksudnya Allah, pada diri Allah ada ruh yang Allah masukkan ke dalam Adam. Tentu bukan itu maksudnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan nyawa bagi Adam, dan nyawa itulah, ruh itulah yang dimasukkan ke dalam Adam, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan para malaikat untuk membawa ruh anak Adam untuk dimasukkan ke dalam jasad mereka ketika seorang anak Adam berada di dalam perut ibunya. Sampai pada usia tertentu di dalam perut ibu, maka Allah akan mengutus malaikat untuk meniupkan pada janin tersebut, pada bayi yang ada di dalam kandungan ibu, ruh yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan khusus untuk bayi itu. Ruh yang Allah Subhanahu wa Ta'ala ciptakan. Wa nafakha fihi min ruhi. Dan Allah meniupkan padanya ruh yang Allah ciptakan. Wa ja'ala lakum. Wa bermaksud dan, ja'ala dia menjadikan, lakum untuk kamu semua. Dan dia jadikan untuk kamu semua. As-sam'a wal absara wal afidah. As-sam'a bermaksud pendengaran, wal absar bermaksud penglihatan, wal afidah bermaksud hati ataupun akal fikiran. Allah berikan kepada manusia pendengaran, penglihatan, dan akal fikiran. Susunan seperti ini, susunan yang terjadi pada diri manusia. Maknanya ketika manusia mula hidup di alam dunia ini, dia pertama yang manusia berfungsi dengan baik adalah pendengaran. Kemudian diikuti dengan penglihatan, baru kemudian akal yang berpikir dengan sempurna. Bayangkan jika seorang bayi lahir dalam keadaan akal yang berpikir sempurna seperti orang yang dah dewasa dan sudah sempurna penglihatan dan pendengarannya, maka tentunya kita akan terkejut dengan apa yang akan dilakukan oleh bayi tersebut. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menunjukkan kepada kita bahwa kita diciptakan dalam keadaan lemah, sehingga tak patut untuk kita menyombongkan diri di hadapan manusia yang lain, terlebih lagi sombong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia menjadikan untuk kamu pendengaran, penglihatan, serta hati ataupun akal fikiran. Jika kita tengok di sini,
Pada ayat yang ke-8 Allah sebutkan summa ja'ala naslahu, kemudian Allah jadikan keturunannya, keturunan Adam. Artinya keturunan Adam disebutkan sebagai third person di dalam ayat yang ke-8. Tapi pada ayat yang ke-9 ini Allah Subhanahu wa taala berpindah kepada second person. Artinya Allah jadikan keturunan Adam sebagai kamu semua. Kenapa Allah berpindah dari dari dia kepada kamu semua? Tentu kita akan dengan mudah memahami karena Al-Quran bukan diturunkan untuk Nabi Adam, bukan diturunkan untuk anak-anak Adam yang dahulu hidup, tapi Al-Quran diturunkan untuk kamu semua. Wa ja'ala lakum, dan Allah jadikan untuk kamu semua. Artinya ayatnya tengah berbicara kepada kita, bukan tengah berbicara kepada Adam, bukan tengah berbicara kepada Nabi Nuh, Nabi Idris, nabi-nabi yang lain, tapi ayatnya sekarang tengah berfokus kepada kita. Wa ja'ala lakum, dan Allah jadikan untuk kamu semua pendengaran, penglihatan, dan akal fikiran, qalilan ma tashkurun, agar kamu semua bersyukur, tetapi amatlah sedikit di antara manusia yang bersyukur. Wa qalilun min ibadiyas syakur, dan amat sedikit hamba-hamba Allah yang bersyukur. Ini boleh kita tengok dalam Al-Quran, Allah menyebutkan di dalam ayat yang lain makna yang sama dengan akhir ayat ini. Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Saba. Surah Saba ayat 13. Surah Saba ayat 13. Oke. Ini menceritakan tentang Nabi Sulaiman. Ya'maluna lahu ma yasha. Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada Nabi Sulaiman golongan-golongan manusia dan golongan-golongan jin yang bekerja untuk Nabi Sulaiman. Ya'maluna lahu ma yasha, buat apa yang Nabi Sulaiman mahu. Min maharib, tempat-tempat ibadah, wa tamathil, dan patung-patung, dan yang di sini wajifanin kal jawab, dan periuk-periuk, maksudnya peralatan yang digunakan untuk menghidangkan makanan, wa qudurin rasiyat. I'malu ala Dawud syukra, wahai ahli keluarga Daud. Dan Nabi Sulaiman adalah anak daripada Nabi Daud. I'malu ala Dawud syukra, beramallah sebagai bentuk kesyukuran kepada Allah. Artinya Allah suruh Nabi Sulaiman dan keluarga Nabi Sulaiman untuk beramal sebagai tanda syukur kepada Allah. Wa qalilun min ibadiyas syakur, dan sedikit, hanya sedikit di antara hamba-hamba Allah yang pandai bersyukur. Kebanyakan manusia tidak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan bermaksud tidak pernah bersyukur. Kebanyakan manusia tak sempurna bersyukur kepada Allah. Kita banyak bersyukur, Tuhan banyak bersyukur, Tuhan banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi selalunya kita bersyukur ketika kita mendapatkan sesuatu yang tak biasa. Kita bersyukur ketika kita mendapatkan sesuatu yang spesial. Kita bersyukur ketika mendapatkan sesuatu yang banyak. Tapi masa dapat yang sedikit, masa dapat yang kecil, adakah syukur kita sama macam keadaan ketika Allah beri kita yang banyak? Jika tak sama, maknanya memang kita kurang bersyukur. Kita hanya memandang kepada benda yang banyak ataupun sedikit.
Disitulah tahap kesyukuran kita tengok kepada benda. Bukan tahap kesyukuran kita tengok kepada siapa yang memberi benda itu. Ini dua hakikat yang berbeza. Kesyukuran kerana melihat kepada kebendaan yang kita dapat dengan kesyukuran kerana kita memandang siapa yang memberikan benda itu. Ia dua hakikat yang berbeza. Jika kita bersyukur kerana kebendaan, maka kita akan bersyukur dengan amat bersyukur masa dapat yang besar, yang banyak, yang cantik. Dan kita akan kurang bersyukur masa kita dapat yang kecil, sedikit dan tak berapa elok. Tapi jika kita bersyukur kerana melihat, memandang kepada siapa yang memberikannya kepada kita, siapa yang kurniakannya kepada kita, yaitu Allah, maka semua akan jadi besar, semua akan jadi jalan kesyukuran yang besar. Itulah kenapa Allah katakan hanya sedikit manusia yang bersyukur dengan sempurna. Sebab kebanyakan bersyukur dengan besar, masa dapat yang besar. Bersyukur kecil, masa dapat yang kecil. Untuk kita boleh memahami logik seperti ini, saya sering memberikan contoh kepada tuan-tuan dan puan-puan. Jika tuan-tuan dan puan-puan dijemput ke istana sultan, istana raja, kemudian pulang, tuan-tuan dan puan-puan membawa souvenir, membawa satu hadiah. Apa hadiahnya? Cawan. Cawan. Dari mana cawan itu? Ada logo kerajaan itu, ada mungkin gambar sultan ke, ada tulisan terima kasih ke apa. Tuan akan simpan benda itu dan anggap itu sebagai benda yang besar. Kenapa dianggap sebagai benda yang besar? Kerana Tuan tidak memandang kepada bendanya. Tuan pandang kepada siapa yang kasih. Oh, sultan kasih saya ini. Demikianlah sikap kita sepatutnya kepada Allah jika kita mahu betul-betul bersyukur, bukan melihat kepada apa benda yang kita dapat, tapi kita lihat kepada siapa yang kurniakan itu kepada kita. Qalilam ma tashkurun. Amatlah sedikit kamu bersyukur. Itu dengan adanya kekuatan yang Allah berikan tadi, pendengaran, penglihatan, akal fikiran yang telah Allah kurniakan kepada kamu semua. Maka orang-orang yang berjaya, yang berbahagia adalah orang yang gunakan semua itu untuk taat kepada Allah. Seperti yang Allah sebutkan kepada keluarga Nabi Daud tadi. I'malu ala Daud syukra. Wahai ahli keluarga Nabi Daud, beramallah sebagai tanda kesyukuran kepada Allah. Maka di antara tanda kita bersyukur kepada Allah bukan saja dengan ucapan Alhamdulillah, tapi dengan memperbanyak amal kebaikan untuk manusia, untuk agama, untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di masa-masa ini tentunya di antara amalan kita yang terbaik adalah untuk mendoakan saudara-saudara kita di Palestina yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tengah uji mereka dengan ujian yang sangat besar. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kekuatan kepada mereka dan memberikan kekuatan kepada kita untuk sentiasa peka dengan keadaan ini, agar kita sentiasa boleh memberikan bantuan kepada mereka, agar kita sentiasa mendoakan mereka, agar kita sentiasa mengajarkan bahawa mereka adalah bahagian dari umat ini, mereka adalah bahagian dari umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tengah berikan ujian, dan perumpamaan orang-orang yang beriman bagaikan satu tubuh badan yang apabila ada sebahagian yang terluka, yang lain pun akan merasa sakit. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Sebelum kita tutup, ada sesiapa di antara tuan-tuan dan puan-puan yang ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan berkaitan dengan apa yang dah kita pelajari tadi? Okay. Jika tidak, ini di antara beberapa pengajaran dari apa yang kita pelajari tadi. Semua makhluk yang tercipta dengan sempurna adalah bukti keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pencipta. Apa yang kita nampak, apa yang kita tengok, apa yang kita rasa, semua ciptaan Allah, dan semua Allah cipta dengan sempurna. Kemudian yang kedua, semua yang Allah kurniakan kepada kita sepatutnya membuat kita menjadi hamba-hamba yang bersyukur.
Bukan kita bersyukur melihat kepada berapa besar yang dia beri, tapi kita bersyukur dengan melihat siapa yang memberi, siapa yang kurniakan itu kepada kita, siapa yang menghadiahkan benda itu kepada kita, dan yang memberikan semua itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wassallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz. Syukran. Jazakumullah khairan.